Amy Coy is ainm dom agus tá mé ag obair mar comhordaitheoir cumarsáide anseo le hOspís na Gaillimhe. Galway Hospice has been there for the people of Galway for over 30 years now, providing specialist palliative care services to adults and children who are learning to live with a life-limiting illness. The special thing about Galway Hospice is that even though it can be the most difficult time in people's lives, it's also a place that's filled with a lot of positivity, and you can feel that positivity when you walk through the two front doors, along with a sense of homeliness and comfort. Maidir le húsáid na Gaeilge anseo ag Ospís na Gaillimhe, déanaimid ár ndícheall í a úsáid chomh minic agus is féidir linn, ar an meán shóisialta, inár ngníomhaíochtaí tiomsaithe airgid, ar ábhar clóite, ar fhógraí agus ar chomharthaí chomh maith. Tá go leor cainteoirí Gaeilge i nGaillimh, go háirithe mar gheall go bhfuil Gaeltacht Chonamara ar bhéal dorais againn anseo. So táimid ag iarraidh taispeáint dóibh go n-aithníonn muid go bhfuil an Ghaeilge tábhachtach agus freastal ar na cainteoirí seo níos mó. Táimid ag baint go leor taitneamh as a bheith páirteach sa ghradam i mbliana agus go n-éirí le gach duine eile atá páirteach sa gcomórtas.